Yfir lögregluþjótt hjá embætti ríkislögreglustjóra segir að skipulag lögreglu hafi gengið sér til húðar og vill sameina öll lögregluembættin á landinu. Ekki sé til fé til að standast gæðakröfur. Staða Boris Johnsons þrengdist enn frekar í gær eftir að ráðherra í ríkisstjórnan sagði af sér. Einn helsti framámaður breska íhaldsflokksins bættist í dag í hóp þeirra sem gagnrýna stefnu forsætisráðherrans. Bandaríkjaforseti sleit í dag friðarviðræðum við talibana í Afganistan vegna árásar sem þeir stóðu að í Kabul. Samkomulag var nánast í höfn en nú ríkir mikil óvissa framhald. Ólafsfirðingar eru margir orðnir langþreyttir á ólykt frá fiskvinnslu í bænum. Heilbrigðiseftirlitið hefur kallað eftir endurbótum á mengunarvarnabúnaði vinnslunar. Fimm nemar sem komust ekki inn í læknisfræði í haust vegna reiknivillu fengu þau ánægjulegu tíðindi í fyrradag að þeir geti mætt í skólan á morgun. Skipulag lögreglunar á landinu hefur gengið sér til húðar og tími kominn á breytingar og sameiningu, segir yfirlögregluþjónn hjá embætti ríkislögreglustjóra. Þannig væri hægt að koma í veg fyrir togstreitu og átök fjármuni. Nokkuð hefur borið á óánægju lögreglu með embætti ríkislögreglustjóra undanfarið. Varaformaður landssambands lögreglumanna skoraði á nýjan dómsmálaráðherra í hádegisfréttum að taka á stefnuleysi í bíla og fatamálum til að koma á friði á ný innan lögreglunar. Dómsmálaráðuneytið ætlar að leggja niður bílamiðstöð ríkislögreglustjóra frá og með áramótum. Fjárhagsuppgjör gefi ástæðu til að gera heildar úttekt á embættinu. Ríkislögreglustjóri segir að úttekt ríkisendurskoðanda ætti að snúast að lögreglumálum í heildsinni. Ég tel að við getum bara gert betur. Ég bara segja eins og er. Tel að þetta skipulag sem á lögreglunni, það sé bara gengið sér til húðar og komið tími til að breyta. Ég sé það bara þannig fyrir mér að lögreglan verði ein stofnun. Við losnum eiginlega út úr því að vera með alltaf þessa togstreitu og þennan þessi átök fjármunni og verkefni og annað slíkt. Þetta eigi að vera bara ein heild. Sérðu fyrir þér að það sé að fara að gerast núna á næstunni eða hvernig það? Já, þrjú ár í eftirlaun, ég að vona að það gerist aðri hætti. Þá gagnrýnir forysta landssambands lögreglumanna hvernig staðið sé að fata á bílamálum. Jón segir að beðið sé eftir upplýsingum magn frá lögregluembættunum til að hægt sé að auglýsa fata útboð sem sé tilbúið að öðru leiti. Sambandið eigi fulltrúa í fatanefnd embættisins. En hefur ríkt svona stefnuleysi í þessum fatamálum til dæmis? Það hafa verið erfiðleikar síðustu árin, það meðal annars misfórst útboð sem átti að fara fram og sem var til þess að það var að endurvinna allt upp á nýtt. Því ég get að neita, þetta tekið alltaf langa tíma, ég get að neita fyrir það alls ekki. Sum lögreglu embættin hafa leigt bíla annars staðar vegna þess að of dýrt sé að leigja bíla frá bílamiðstöðinni, sem séu úr sér gengnir. Jón segir að dregið hafi úr endurnýjun eftir hrun og bílaflotin elst. Tíma taki að bæta úr því. En þar fyrir utan að þá hefur það gerst að tryggingakostnaður hefur lögreglunni hefur alveg margfaldast. Við höfum nefnt í því að tjónakostnaður í ökutæki lögreglu, hann hefur alveg hundrafaldast. Kröfurnar voru þær að menn vildu sérsmíða lögreglubíla, menn vildu fá alla þennan búnað og að það allt saman. Og það hefur einfaldlega bara gert það að verkum að það er bara ekki nógu peningar til að halda það úti svona dýrum búnað og tækjum. Ef að mennin eru tilbúinir að slá að þessum kröfum þá vissulega rétt að gera það ódýrar. En það náttúrulega er kannski ekki þá sama öryggisstigið. Starfshópur hjá dómsmálaráðuneytinu vinnur að tillögum hvað taki við af bílamiðstöðinni. Breski verkamannaflokkurinn hótar að stefna Boris Johnson forsætisráðherra fyrir dómstóla. Standan ekki við lagafrumvarp frestun á útgöngu Breta úr Evrópusambandinu ef engin samningur næst. Ráðherra í ríkisstjórn Johnson sagði af sér í gærkvöld. Michael Heseltine, fyrrverandi ráðherra íhaldsflokksins bættist í dag í hóp þeirra sem gagnrýna forystans. Vandræði Boris Johnsons forsætisráðherra Bretlands sem hafa farið sívaxandi undanfarna viku jukust enn í gærkvöld. Þá tilkynnti Amber Rudd vinnumálaráðherra í ríkisstjórn hans að hún hefði sagt af sér embætti og yfirgefið íhaldsflokkinn vegna þess hvernig Johnson hefði haldið á fyrirhugaðri útgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Í viðtali við breska ríkisútvarpið BBC í morgun sagði hún að lítil áhersla væri lögð á útgöngu með samningi í undirbúningsvinnu Johnsons. It's like 80-90% of government time going into preparing for no deal and the absence of actually trying to work to get a deal is what has driven 21 of my colleagues to rebel and I need to join them. Þessu hefur þegar verið mótmælt. We are working wholeheartedly straining every sinew to get a deal and the prime minister is personally putting in all
the significant effort you would expect from a leader to get this deal done. Frumvarp verður væntanlega staðfest á morgun þess efnis að ef hvorki liggur fyrir útgöngusamningur né samþykki þingsins fyrir útgöngu án samnings fyrir 19. október, verði Johnson að óska eftir 3 mánaða frestun á útgöngunni. Það vill Johnson alls ekki gera og hefur verkamannaflokkurinn hótað að draga hann fyrir rétt, fari hann ekki að ákveðinu. Einn helsti framámaður íhaldsflokksins undanfarna áratugi hefur nú bæst í hóp gagnrýnenda á forystuna og segir að virða þurfi bresk lög. It's nothing to do with whether I like or dislike. It is the maintenance of the law. And if the Conservative Party cannot understand that, then something fundamental has changed. Og í pólitíkina hér heima, Sigurður Ingi Jóhannsson, ráðherra sveitarstjórnarmála, fagnar afgerandi niðurstöðu sambands íslenskra sveitarfélaga sameiningu sveitarfélaga. Nú sé málið í höndum Alþingis sem virði væntanlega vilja hins stjórnsýslustigsins. Samband íslenskra sveitarfélaga efndi til aukalands þings á föstudag þar sem fjallavörum þingsálustunum tillögu sveitarstjórnarráðherra stefnumótandi áætlun í málefnum sveitarfélaga til ársins 2033 og aðgerar áætlun til ársins 2023. Aðeins eitt mál var á dagskrá. Veruleg fækkun sveitarfélaga fyrir árið 2022 og enn frekari fyrir árið 2028 og var stuðningi lýst yfir við það. En sveitarfélögin geta þá farið í raun heim og velt fyrir sér hvernig ætla þau að byggja upp öflugt samfélag, öflugt sveitarfélag, öflugt byggðarlög, horfa jafnvel til 20-30 ára, hvernig löðum við að nýtt fólk, fólk með fjölbreyttari menntun og reynslu til þess að takast á við framtíðina og til þess hafa þau nægan tíma samkvæmt þessu verklagi, þannig að ég svolítið spenntur fyrir þessari framtíð. Næsta skref sé aðkoma Alþingis sem þurfi að klára það á næstu vikum eða mánuðum. Sigurður Ingi segir skipta miklu máli að sveitarfélögin hafi haldið sérstakt þingum málið og komist að afgerandi niðurstöðu. Ég á vona því að þingið horfi auðvitað til þess hverri niðurstaða hins stjórnsýslu stigsins í landinu. En ég á svo sem ekki vona á öðru en að þingi fjalli bara málefnilega líka þetta og þar verði jafnframt líka skiptar skoðanir. Það jú vettvangurinn til þess. Bandaríkjaforseti aflýsti í dag friðarviðræðum við talibana vegna árásar þeirra í Afganistan á fimmtudag. Óvissa frekari viðræður þótt engin útiloki að þær geti hafist að ný. Donald Trump forseti Bandaríkjanna tilkynnti óvænt á Twitter síðu sinni í gærkvöld að hann hafi í dag ætlað að taka á móti leiðtogum talibana og síðan forseta Afganistans á leynifundi í Camp David, sveitasetri forsetaembættisins. Hann hafi hætt við eftir að talibanar sögðust bera ábyrgð á árás í Kabul á fimmtudag þar sem bandarískur hermaður var drepinn. Trump hafi jafnframt aflýst friðarviðræðunum. Viðræðurnar hafa staðið yfir nokkurt skeið og samkomulag var nánast í höfn sem fól í sér að bandaríkjamenn drægju töluvert af herliði sínu frá Afganistan. Talsmaður talibana brást við með því að segja að þetta skaðaði trúverðuleika bandaríkjamanna meira en nokkuð annað. Þeir útiloka þó ekki að friðarviðræður verði teknar upp að nýju og það gerir utanríkisráðherra bandaríkjanna ekki heldur. I hope it's the case that the Taliban will change their behavior, will recommit to the things that we've been talking to them about for months. In the end, this will be resolved through a series of conversations. I hope the Taliban will agree to meet with the Afghan government. Talsmaður forseta Afghanistan sagði í dag að talibanar hefðu ekki sýnt í verki að þeir vilji frið. We are the initiator of the peace. We have been an advocate for peace for a long time. We want peace. We want to end this meaningless, senseless war, and we want to be the executor. It should be the Afghan government and the Afghan people. Tímasetningin á þessu útspili Trumps þykir varhugaverð þar sem forsetakosningar verða í Afghanistan eftir 3 vikur. Þetta hefur aukið á ótta að talibanar fjölgi ofbeldisverkum sínum nú til að trufla kosningarnar. Alltaf 5 vikna biður eftir tíma hjá heimilislækni og heilsugæslunni á Akureyri. Forstjóri Heilbrigðisstofnunar Norðurland segir skort á læknum og lélegar starfsaðstæður valda því að erfilega gangi að stytta biðlista. Heilsugæslustöðin á Akureyri þjónar að jafnaði 21.000 manns og þar starfa nú 8 sérfræðingar í heimilislækningum. Jón Helgi Björnsson, forstjóri stofnunarinnar, segir að heimilislæknar þyrftu að vera 14 til þess að anna eftirspurn. Illa hefur gengið að ráða heimilislækna á Akureyri.
Já, þetta verður nú viðverandi viðureign hjá okkur að koma þessi lag. Þetta laustin samt að ráða fleiri lækna. En til þess þá þarf að vera góða starfsaðstæður. Og hluta vandamál okkar Akureyri hefur einfaldlega verið það að starfsemin í gömlu húsnæði sem algjörlega ófullnægjandi aðstæða. Áætlað að byggja tvær nýjar heilsugæslustöðar á Akureyri. Starfsemin hefur fyrir löngu sprengt utan af sér húsnæði í miðbænum. Jón segir þarfagreiningu á verkefninu lokið en það unnið í samvinnu við bæjaryfirvöld og ríkiskaup. Við erum að reyna að vinna í því að koma því þannig fyrir að það verði auglýst eftir tveim heilsugæslustöðum til leigu Akureyri fyrir áramótin og ég veit að ráðherrann er að leita fjármagn í það. Ég held að sé mjög góðir möguleikar á því að manna heilsugæsluna Akureyri en þá þurfa menn líka að vera með góðar starfsaðstæður og ég held að það lægist ekki nema menn komist í nýtt og sér hann að húsnæði fyrir heilsugæslu. Sveitastjórnarkosningar fóru fram í Rússlandi í dag. Yfirleitt vekja þær ekki mikla athygli en nú hefur meira borið á mótmælum og átökum en áður. Þá eru fregnir að fulltrúum stjórnarandstöðunar hafi ekki verið leyft að kjósa og þeir jafnvel handteknir. Vladimir Putin forseti Rússlands kaus í Moskvu í dag og það gerði einnig leiðtogi stjórnarandstöðunar, Alexei Navalny. Hann gerði frekar hófsamar kröfur árangur enda flokkur Pútins sameinað Rússland nánast einráður í borgarstjórn Moskvu. Любое снижение количества депутатов Единой России мы будем расценивать как успех, но в прошлый раз Единая Россия получила 40 мандатов из 45. А если они получат хоть сколько-нибудь меньше, это будет уже хорошо, но мы надеемся, по крайней мере, что мы сможем более-менее существенно потеснить. Formaður samtaka sauðfjárbænda segir ókosti fylgja því að afnema lausagöngu og girða utan allt sauðfé í beitarhólfum, líkt og skógræktarfólk hefur lagt til. Í staðinn að leysa einstaka árekstra á milli sauðfjár og annarrar starfsemi og vinna meira saman í girðingamál. Landeigandi sem ræktar skóg í Stöðvarfirði hefur gagnrýnt að hann þurfi að setja upp girðingar til að sauðfé sem leitar í fjörðin komist ekki að naga skóginn. Hann vill láta reyna á það hvort lausaganga búfjár standist lög. Skógræktarstjóri tók undir gagnrýnina og sagði réttlátara að sauðfjárbændur girtu sitt fé inni með einhverjum hætti, frekar en að allt annað yrði girt af, vegir þéttbýli og ungskógur. Guðfinna Harpa Árnadóttir, formaður landsamtaka sauðfjárbænda, sér vankanta á því að halda fé í girtum beitarhólfum allt sumarið. Eftir því sem að við förum að setja féð niður í þrengri hólf að þá eru önnur mál sem að fylgja því eins og til dæmis getum við þá lent í aukinni notkun og tilbúnum áburði, við getum lent í aukinni notkun og lyfjum og við erum þá bara framleiða allt aðra vöru heldur en við erum að framleiða í dag. Þegar féð þéttara í hólfum að þá það bara meira smitála til dæmis sníkjudýra smit og annars sem getur fylgt því. Það myndi þá þýða ormalyfskjöf, gjöf og lyfjum sem að tengjast þessu smit álagi af sníkjudýrum. Og það bara kannski ekki það sem við erum að stefna að í okkar framleiðslu. Við erum að stefna að svona hreinni framleiðslu og lítliði lyfjanotkun. Frekar en að breyta grundvallarreglu almenna lausagöngu utan þéttbýlis, slík breyting myndi kalla á mikið af nýjum girðingum, ætti að leysa málin þar sem núningur kemur upp, til dæmis vegna skógræktar og landgræðslu. En það ekki réttlætis mál að þeir sem eiga land, þeir þurfa ekki að verja sig fyrir sauðfé og atvinnurekstri annarra? Við verðum auðvitað bara að vinna þetta heldur meira í sameiningu og samstarfi. Við þurfum að horfa bara á þetta þannig að við búum til einhver hólf, einhverjar girðingar, eitthvað sem við erum sammála hvar á að liggja, þar sem við erum í samstarfi, sveitarfélögin, skógarbændur, sauðfjárbændur og vegagerðin þar sem að það á við og við reynum að finna bara út hvernig við getum gert þetta á sem hagkvæmastan hátt og unnið að þessum verkefnum í samstarfi í sveitunum. Meiri háttar reiknivilla í inntökuprófum í læknadeild Háskóla Íslands raðaði sumum sem áttu að fljúga inn mjög aftarlega. Fimm nýjir nemendur byrja því nokkuð glaðir í skólanum á morgun. Nokkrum vikum of seint. Rúmlega 400 manns voru skráðir í erfiða inntökuprófi í læknisfræði í byrjun júní. Í byrjun júlí lágu niðurstöðurnar fyrir og 55 komust inn. Þeir Árni Daníel Árnason og Þórður Björgvin Þórðarson voru ekki í hópi þeirra heppnu. Árni Daníel var í sæti 150 og Þórður Björgvin í sæti 130. Mér fannst mér ganga betur kannski. Þannig að ég bað bara að fá sundurliðin. Þannig að ég vissi í hverju ég geti bætt mig og ég myndi reyna aftur hér. Því ég sá þessa tölu, vissi ég að einhver mistök að gera, annaðhvort mín megin eða hjá læknadeildinni.
og ég sendi póst og óskaði eftir sundurliðun. Það leið og beið og þeir fengu sundurliðunum miðjan ágúst og óskuðu eftir að fá að sjá prófið. Þeir sem eru næstir því að komast inn fá að skoða fyrst, en svo var hringt í Þór Björgvin. Ég held að það væri bara skrifstofustjórinn að fara að boða mig í viðtal til þess að ég geti skoðað prófið loksins. Ég sat þarna í heimspekilegum fjórspjallsvísindum í lagadeild Háskóla Íslands. Sí var búinn að stunda nám í 3 vikur. Þegar ég fekk þetta símtal. Það var Engilbert Sigurðsson, deildarforseti læknadeildar sem bauð þeim að byrja í námi í læknadeild. Fréttastofa hefur ekki náð tala af honum í dag en haft eftir honum á Vísi og MBL að nemandi hafi uppgötta reiknivillu þegar hann var að skoða prófið sitt. Læknadeild hafi haft samband við starffræðingin sem reiknaði út úr prófunum og sá hafi félagi við annan starffræðing farið yfir útreikningana. Þá hafi komið í ljós að 5 til viðbótar hafi í raun átt að komast inn. Því hafi verið ákveðið að fjölga nemendum í 60. Tekur Engilbert fram að enginn sem búinn hafi verið að fá skólavist hafi komist inn á röngum forsendum. Árni Daniel lenti í 23. sæti og Þórður Björgvin í 28. sæti. Allir glöddust með Þórður Björgvin á föstudaginn, hann fór í vinnuna sína þar sem hann hefur verið í hlutastarfi með starffræðinámi. Beið mér bara blómvendur og kort og bara svona smá surprise party sko. Það var lómetanlegt sko. Ég alveg umkringdur góði fólki alveg hægri vinstri sko. Ég fekk að prófa þarna lögfræðina sem við lengi langað að gera í 3 vikur. Fekk svona smá nasasjón af inngangi að lögfræði og fæ líka alltaf drauminn og fari læknisfræði. Já, Ólafsfirðingar eru margir hverjir ósáttir vegna ólyktar frá fiskvinnslu í bænum. Eigandinn viðurkennir að lykt frá vinnslunni geti valdið óþægindum, vonar að nýlegar endurbætur og útblásturskerfi hafi sitt að segja. Í Norrlandia á Ólafsfirði fiskur þurrkaður og svo sendur þaðan til Nígeríu. Framleiðslunni fylgir lykt sem sumir kalla peningalykt en öðrum finnst fíla. Finnur þú oft vonda lykt hérna á Ólafsfirði? Nei, ég finn, það er stundu lykt en það er engin vond lykt. Nei, þetta er svona hausaþurrkunar fíla bara. Það er rosa margir sem búa sérstaklega hérna upp á brekku sem að finna mest fyrir þessu. Það ekki þetta opin glugga sko, hjá sumum. Mér finnst þetta ekki í lagi. Þetta bara eitt fyrirtæki sem að þetta snýst hérna bænum. Og við sem munum gömlu síldarárin hérna, við teljum þetta valla vonda líkt með að við það sem lá þá yfir. En þetta er hvimleitt. Heilbrigðiseftirlitinu hafa ítrekað borist kvartanir vegna ólyktar frá Norrlandia og fyrri sumar óskaði heilbrigðisnefnd eftir greinagerð frá fyrirtækinu. Þar var kallað eftir endurbótum á mengunarvarnabúnaði. Ég myndi kannski telja að það geti komið við fyrir að lykt veldur óþægindum endrum að eins stöku sinnum en ekki vandamál. Við höfum unnið mikið í því að uppræta þessi vandamál og tel okkur að tekist hann okkur vel. Staðarmiðillinn trölli.is kannaði í sumar viðhorf bæjarbúa til lyktarinnar. Yfir 200 manns tóku þátt í könnuninni og sögðu rúmlega 60% lyktina alveg óþolandi. Ásgeir segir álit íbúa skipta máli. Hann gefur að öðru leyti lítið fyrir könnunina. En ég held bara að þessi með þessa könnun svo margt annað á netinu, þetta svona, ég bara því miður, þú veist, get ekki tekið hann alvarlega. Hið árlega Glóbaþón var ræst frá veitingastæðnum Nauthóli í Reykjavík klukkan 11 í morgun. Það er alþjóðlegt átak til styrktar krabbameinssjúkum konum og rennur allur ágóði af hlaupinu beint til málefnisins. Hátt í 400 hlauparar á öllum aldri voru skráðir til leiks en ágóðun hefur meðal annars verið notaður til kaupa á tækjabúnaði fyrir kvenlækningadeild Landspítalans. Tveir flugmenn sem mistu vinnuna við gjaldþrot WOW létu það ekki draga úr sér mátt, heldur stofnuðu flugskóla. Þeir segja næga eftirspurn eftir flugnámi þrátt fyrir lítið atvinnuöryggi í flugbransan. Það er bara að förum í hvert einasta fluga þurfum að byrja að gera svona fyrirflugskoðun. Þetta er svona bara almenn skoðun hvernig vélin er. Þeir Hjörvar og Þórður er í óða önn að undirbúa fyrsta verklega flugtíma þess síðarnefnda hjá Flugskóla Reykjavíkur og það er að ýmsu að huga. Svo þurfum að taka eldsneytissýni hérna og mátt bara gera það fyrir okkur með þessu glasi. Sjá hvort að sé ekki örugglega bara eldsneytið hérna. Þessi hugmynd var búin að blunda lengi okkur, tveimur sem eru með þetta og hófum ferlið í fyrra, svona cirka fyrir ári. Hjörvar var flugmaður hjá WOW allt fram að gjaldþroti félagsins í vor. Hjörvar ákvað ásamt samstarfsfélaga sínum Robert Öllund að snúa vörn í sókn og þeir settu á fót flugskóla. Persónulega þá held ég að það hafi frekar svona gefa okkur auka kraft til þess að klára þetta og hérna koma boltanum á stað.
Skólinn hóf störf í ágúst. Bóklegt einkaflugmanns námskeið fyrir 10 nemendur fylltist fljótt, en námið fer fram í húsi flugklúbsins Vængja. Þá leigir flugskólinn kennsluvélar af klúbnum fyrir verklegt nám. Þó að sé ákveðið niðursveifla í gangi hjá flugfélögunum að þá virðist ennþá vera góð aðsókn í flugnám sem að við tökum bara fagnandi og vonandi heldur það bara áfram. Því að eins og allt í flugi það er sveiflukennt og það kemur upp sveifla aftur, trúi ég. Svo startar við, setur við hérna líkinn bara á start. Og þá að veðri. Það verður fremur hæg breytilega eða norðlega átt á morgun en strekkingur norðvestan til. Þungbúið með norðurströndinu og væta í flestum landshlutum. Hiti víða 8 til 13 stig. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það er Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttir kvöldsins. Íslenska karlalandsliðið í fótbolta hélt til Albaníu í dag eftir góðan sigur á Moldóvum í gær á Laugardalsvelli í undankeppni EM 2020. Ótrúlegu uppákoma varð á Stade de France í París fyrir leik Frakklands og Albaníu í undankeppninni í gærkvöld. Úrvalsdeild karla í handbolta fór af stað í dag og spennan á toppi úrvalsdeildar kvenna í fótbolta heldur áfram. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Yfirlögregluþjónn hjá embætti ríkislögreglustjóra segir að skipulag lögreglu hafi gengið sér til húðar og vill sameina öll lögregluembættin í landinu. Ekki sé til fé til að standast gæðakröfur. Staða Boris Johnsons þrengdist enn frekar í gær eftir afsögn ráðherra í ríkisstjórnans. Einn helsti framámaður breska íhaldsflokksins bættist í dag í hóp þeirra sem gagnrýna stefnu forsætisráðherrans. Bandaríkjaforseti sleit í dag friðarviðræðum við talibana í Afganistan vegna árásar sem þeir stóðu að í Kabul. Samkomulag var nánast í höfn en nú ríkir mikil óvissa framhaldið. Ólafsfirðingar eru margir orðnir langþreyttir og ólykt frá fiskvinnslu í bænum. Heilbrigðiseftirlitið hefur kallað eftir endurbótum og mengunarvarnabúnaði vinnslunar. 5 nemar sem komust ekki inn í læknisfræði í haust vegna reiknivillu fengu þau ánægjulegu tíðindi í fyrradag að þau gætu mætt í skólann á morgun. Þessum fréttatími lokið, næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni og þökkum samfylgdina helgina. Verið sæl. Á ruv í kvöld. Veröld sem var eru þættir sem fjalla sameiginlegar minningar íslensku þjóðarinnar á léttan og nýstárlegan hátt. Frú Wilson eru þættir byggðir á sönnum atburðum. Ekki kemst það því að eiginmaður hennar var ekki allur þar sem hann var séður. Lof mér að falla er íslensk kvikmynd frá 2018 tvær vinkonur í hörðum heimi fíkniefna og alvarlegar afleiðingar neyslunar. Keppni í milliriðlum HM í körfubolta klárast á morgun.